think she's gonna make it, because the part of the brain that controls her breathing regulations is not working. Welcome back, viewers and subscribers. Wah gwaan, yuh see mi? Mi nuh inna di long intro ting today, wi a just deal wid da one yah, yuh see mi, cause bad to bad, it nuh look good, yuh see mi? Yeah, people, so mi do a vlog earlier, and mi did a talk bout dis young lady called Kayla. She is 17 years of age, right? And she was gang bang and beat. Wicked, like, beat, yuh see mi? So she get beat, mi a hear seh wid Hennessy bottle. Right now, mi nah go go round di corner and talk. Mi get di full 100 a dem girl deh, so unu can prips dem. And as far as mi concern, fi inform di people dem, she located inna Kingston. She used to go Papine. Well, she is attending Papine, same way, yuh see mi? But Jah know, as unu can see, is a nice girl and ting, yuh know. Mi hear seh when she deh round, a joy moments and dem ting deh. Mi have a lot a ting fi share wid unu inna da video yah. So stick around, yuh see mi? Baby, when the bright light starts to fade, fire up your lighter, flow along with the wave. Yeah, so Jamaica Star, dem tek it late fi inform di people dem bout tings like dem supm, yuh see mi? And mi now, mi just a mek dis clear to everybody seh mi find it hard fi do dis and mi just did haffi do it. Yuh see mi? So, di smiling faces of Kayla Dowdie she name, yuh see mi? So, as far as mi know and get informed so far, yuh see mi, she will probably not make it. Yuh see mi? So di damage is very severe, and currently she deh a UWI. Yuh see, so she deh a University West Indies Hospital. Yuh see mi? After she was beaten by a group of women last Saturday night along Barbican Road. Yuh see mi? So her mother, which is Venetia Buckley, was in tears when she spoke to some people. Yuh see mi? So, Jah Jah, a true unu didn't even know. Mi a mek unu hear weh di mother haffi seh differently. Yuh see mi? So dem seh dem just a come from di hospital. Yuh see mi? And di sad truth is dat di doctor dem a tell dem seh she probably not gonna make it because it's 1% chance dem give di lady baby. Yuh see mi? So, Jah Jah. Just 1%, yuh see mi? Jah Jah. Just her eye open, mi a hear, guys, so she can't even breathe so well, cause as unu a go hear inna di video, mi a go share wid unu di part a her brain damage weh fi response to her breathing ability, yuh see mi? Yeah, so di doctor can't even tek her off a di machine. Yuh see mi? So right now it kinda severe, as mi seh, yuh see mi? Yes, I. So, Jah Jah, guys, condolence from mi, hold on deh, to di girl, yuh see mi? Yes, I. So, what really happened though, guys? Before all a dis, mi hear seh di daughter, when she did look pon di girl, yuh see mi, di girl response and seh, "Weh yuh a look pon mi for?" And di daughter seh, "Yo, di same ting weh yuh tek look pon mi, a it mi use yuh." Yuh see mi? So, mi hear seh di girl began to flare up. Yuh see it, inna argument and ting. Yuh see mi? Based on weh mi hear, yuh see mi? So, Jah Jah. Di girl end up hit her, yuh see mi, dat a Kayla she hit. Yuh see mi, while di fight start, another woman came up and hit her, so dem deh so dem end up gang bang her, yuh see mi. Dem female deh heartless, yuh know, guys. Mi nuh want unu feel like seh a normal girl dem deh, nuh justice fi get served when it come to tings like dis. Yuh see mi? Imagine, imagine, dem have pickney demself, some a dem woman deh. So, as unu can see, yuh know, yuh see mi? Right now, dem kinda want, dem wanted, no kinda, dem is wanted right now. So, there's a search out fi dem. Dem better turn in demself, cause dem ting yah can't ease up people. None at all. Yuh see mi? She's gonna make it, because the part of the brain that controls her Her breathing regulations is not working. Part of the brain that controls her motor skills, hands and foot, and that's not working either. They say they don't think that even if she survives, she will be able to do anything other than lay down. They said that she's not going to remember anything. She's not going to know anybody. Jesus. She's not going to be able to talk. She's not going to do anything. They said they give her 1% and the 1%. When they asked me if I got an update as yet on her condition. Yeah. Said no, so they said, all right, I should tell them what I know so far. Yes. Well, I told them what I know. Yes. As I've told you guys. The update today is that Aye. they don't think she's gonna make it because the part of the brain that In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Father God, I come to you as a sinner, Father God. Father God, we all come to you as sinners, Father God. Father God, I'm praying for the child. Her name is Kayan, Father God. The girl who was at the party, Father God, who got beaten in the head multiple times, who got kicked, who got stomped. Father God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Father God, we need healing for her. We need deliverance, Father God. Father God, please send forth your angels, Saint Michael, Saint Gabriel, Saint Raphael, Father God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Father God. We need Mary Magdalene, Father God. Father God, we ask for healing, we ask for deliverance, Father God. Please bless, guide, and protect she and her family, Father God. Father God, we need protection, Father God. We need protection. We're all gonna come to destruction. This world is gonna come to destruction, Father God. You need, Father God, we need to repent. Father God, show us right from wrong, because as big as we are, we still don't know right from wrong, Father God. Father God, that was, Father God, we ask for deliverance for Kayan. We ask for healing, protection over our family, Father God. And we need justice for Kayan, Father God. We need justice in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We need justice, Father God. Father God, I just send forth prayers, prayers to Kayan, prayers to the doctors who are operating on Kayan, Father God. We need prayers in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We need prayers to go out to Kayan and her family, Father God. We need prayers for the attackers, Father God. We need prayers for all of them, Father God. Prayers over Jamaica, Father God. We need prayers over the world, Father God. You know that the world is coming to an end, Father God. We need, Father God, all of us, we need to repent in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We need to repent, Father God. We need to repent. We need to repent, Father God. We need to repent. Show us right from wrong, Father God. Bless, guide, protect us, heal us, deliver us, Father God. You know us by name and numbers, Father God. We need deliverance, Father God. We need it. We need it. We need protection, Father God, from the devil. We need it from the evil eye, Father God. Any evil spirit that is trying to come after them and their family, we are not, we, Father God, we need it, and we send it back to the pit of hell. I will send it back to the owner in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We send it back with full force, Father God. Any evil spirit that is trying to come after me and my family, Father God, I send it back to the pit of hell. I send it back to the owner in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father God, there's a lot of warfare going on, spiritual warfare, Father God, physical warfare, Father God. You know it all, Father God. Father God, I ask for deliverance. I just ask for deliverance, protection. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, for Kayan and her family, Father God. We all need guidance and protection and deliverance, Father God. Just bless, guide and protect us. Send forth Saint Michael, Saint Gabriel, Saint Raphael, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We send forth them, Father God, for Kayan and her family to watch over us, be in front of us, being behind us, being beside us, Father God. Father God, you know us by name and number, Father God. We need protection. We need deliverance. We need all of them, Father God. Father God, we need to repent in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We need to repent, Father God. We all are sinners, Father God. We all are sinners, and we need to repent. Father God, prayers go out to Kayan, Father God. We go to Kayan, Father God. Kayan, Father God. Kayan and her family, Father God. We need justice for Kayan. We need justice for Kayan, Father God. We need justice for Kayan. I beg, I plead, I ask for justice for Kayan, Father God. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, we need justice for Kayan. In Jesus' name I pray, amen.